Goedemorgen, goedemiddag. Dit is Sub Paris TV met ondergetekende Sonny Paris, un arkiman van de straat. Un taki bun sani now. Yeah. Goedemorgen, Surinamers in binnen- en buitenland, man van de straat, e bari un alamala wan bigi odi. Wi sortu seefi grontapu un de, in het bijzonder den Srananman nanga den ati tapu a juiste presi gi wi lobi kondre, mama Sranan. Wel, Surinamers, man van de straat, e bari un alamala wan big up, taki un e hori a ede koel. Ya, un no go ini no wan hari fu a regering disi, omdat un sabi kba taki a president, ya, a sortu president san un abi nownow, a man na popel, a man e popel, a man e howpu fu sma kon tapu strati, ya, fu a man seti en doti ondro gron, zodat a man kan bari wan noodtoestand uit. Ya, ma man van de straat, mi e sidon, mi e volg bepaalde sani tapu internet. Now fosi mi si taki a dyesi leki den sma fu ABOP wiki. Ma ya, vanaf begin di a regering disi ben seti kon, man van de straat ben de wan fu den eerste man san ben sori unu taki VHP abi ABOP soso fanowdu fu abra a woestijn. Dan yu ben abi omeni sma fu ABOP e bari taki blakaman e fotonenge, a dyalusu fotonenge, dyalusu. Ma ya, te yu no abi ferstan fu politiek, dan ga je alle soorten uitspraken doen. Omdat den man sabi kba taki de meeste fu den ABOP'ers, ya, na horen zeggen, overgrote deels fu a gros, ya, na sma san no geniet school in een behoorlijk fasi. Dus un no kan neem den sma kwalijk, ma mi breiti taki den ai kon opo. Den ai kon opo now. Ma a heri probleem, mensen, un mus de eerlijk nanga unsrefi, want ala sma e kosi Santokhi. Mi e yere tra man e fulu a dape, e fulu a mofu taki Santokhi disi, Santokhi dati, ma mi o taigi un wan sani, brada. Efu yu sabi yu du, na espresi. Ya, want disi Brunswijk ben sabi kba o langa taki Santokhi a no man beste mati. Ma te yu wani tyari wan sortu nen, ya, wan sortu nen taki yu a eerste businenge pikin, dan na den sortu sani disi yu e poti sma kba, na ini den probleem disi yu e poti Sranan kba. Ya toch? Omdat altijd man van de straat ben leg un uit taki moro koniman de ini ABOP. Ya, sma nanga moro bradi kabesa de ini ABOP. Ma ya, te yu wani teki a vertrouwen kba, dan yu mus sabi kba, dan na kowtere yu o tan hori. Ya toch? Man van de straat, mi ben sori unu vanaf dag 1 dape ini Nes, unu fu ABOP, tak' un no seri un nengre oso banyi fu go sidon tapu wetiman sturu. Ya, a heri achterban fu ABOP, dati bron. Aksi denseefi taki sama na a nenge ya. Ma ya, na a sem Afrika nenge, na a sem nenge, ya, leki unu. Na a sem nengre leki unu. Na en ben sori unu tak' un no seri un nengre oso banyi fu go sidon tapu wetiman sturu. Ma un ben si en leki a dyarusu sma e dyarusu. Ya. Vanaf dag 1 unsrefi fu ABOP no ben man si tak' na wan toneel a sortu president disi ben prei nanga unu. Ya, want a man sabi kba tak' sinds ini a ten fu regering Bouterse, Bordeaux ben de tapu wan opsporingslijst. Ma nee, fu tyari unu fu ABOP ede gwe so bun, a man e wroko nanga ala man. A man teki Bordeaux poti leki wan driktoro. Wan sortu driktoro. Dati na fu ben tapu unu fu ABOP mofo. Ma di trutru kon, lei lei lon. Ya, toku un ai no man opo ete. O langa kba wi e bari gi Brunsi tak' hari a stekker, ma nee. Te yu wani tyari wan sortu nen Taki yu sidon vicepresident 5 yari langa fu Sranan, dan na ini den probleem disi wi o beland. Ya. Ma mi howpu tak' unu fu ABOP un ai kon opo, un kon pikin moro wijs. Tak' a eerstvolgende verkiezing san e kon, dan un mus sabi precies pe un poti un sten, omdat mi ben bari un kba fanafu a fesi. Tak' a kel disi kon nanga wan systeem, a man no kon fu tyari yepi kon gi Sranan, a man kon nanga wan denki fu klari a opdracht fu den srafu basi fu a man. Want yu mus luku tak' Santokhi na wan srafu fu politiek Den Haag. Ya, a man na wan srafu. A man de na wan tei. Omdat ala sma sabi sanede meki a man de na wan tei. A man konkru ala den moniman fu a man dyaso. Systematisch. Wi e yere tak' a man e taki moro over diaspora kapitaal. Yu e yere a man e taki moro over fresh kapitaal. Nee. A no man taki moro over en. Omdat a konkru ala den man fu en dyaso na Holland. Èn den wetiman bevries ala den kapitaal dati. Èn den man sabi kba tak' na drugsmoni. Ya. Daarom meki un no e yere moro niks over fresh kapitaal, un no e yere niks moro over investeerders. A e creëer wan tra systeem now fu saboteer a verkiezing san mus kon. Ya. Èn daarom meki mi breiti taki un leki Srananman, un tan hori unsrefi. Omdat a man si den o kon nanga omeni sortu scenario ete. Moro den prijs o hei, dati na frustreer unu. Dan un o kon na strati. Nee, ma un no kon na strati, mensen. Un de fu gewoon rustig. Meki a man plei en plei. Ya, meki en wan dansi tapu a poku fu en. 25 mei aanstaande san e kon, 2025. Ya, den o sori VHP tak' noiti moro VHP e kon na de macht. Èn no wan partij no mus wroko moro nanga VHP. Ya, te un e seti regering, un poti VHP na wan sei. Meki den man sidon gewoon rustig na wan sei, dan un o onderzoek den man, dan un teni a gogo. Ya, want ala man sabi kba, vereniging heroïnepartij. Tak' na cocaïne nanga drugs, witwassen, na den moni dati e drai a partij. Altijd den man e sori finga tapu tra man. Ma ala sma sabi precies tak' den moro bigi drugsdealers ini Sranan, ya, e kmoto uit den gelederen fu VHP. Èn dati a rechterlijke macht fu Sranan sabi ook tu. Ya, dati a rechterlijke macht fu Sranan sabi ook tu. Omdat densrefi, ya, de ini a vereniging fu a ondergrond VHP. Èn daarom meki yu si den man e meki ala muiti, ya, fu seri a kondre baka gi den wetiman. Maar aan de ene kant, un mus de eerlijk nanga unsrefi leki Srananman. Dit hebben we gewoon aan Brunswijk te danken. Dan mi no abi trobi san sma wani taki. Want te yu mati e kori yu, a no lafu a man e lafu, ma pisi dati Brunswijk ben fergiti en, a sortu populariteit nen san a man ben wani tyari. Ya, want yu tron assembleevoorzitter wan dei, baka dei yu dyompo tron vicepresident. Mi ben leg un uit, mensen. Ya. Ma ya, te now ete mi si tak' bun furu fu un ai opo, ma un no wani de eerlijk nanga unsrefi. Tak' na Brunswijk poti un ini a sortu systeem disi ini san Sranan de nownow. Omdat moro capabel sma, ya, sma nanga moro bright ferstan de ini ABOP, san ben kan teki presi. Ya, san yu ben kan pusu poti gewoon leki vicepresident. Ma nee, yu wani tyari nen. Na leki fa yu na voorzitter, yu na eigenaar fu Intermungo, tapu winsi yu a 80 yari toch yu wani kon plei ete, want yu wani sori sma tak' na yu abi a team. Wel, na a sma ai sani nanga populariteit poti Sranan tide dei ini a sortu tyotyo ini san un de nownow. O langa sma e bari yu hari a stekker. Ya. O langa sma e bari yu hari a stekker. Dordin man van de straat ben taki. Ya. Ma sma fu ABOP srefi ben bedreig mi. Wijlen Siki, Brille Sandede. Rij achtervolg mi. Mi e sari tide dei, a no de fu si san e miti unu nownow. Mi e sari fa a no de fu si tak' na fu disi mi ben bari unu. Tak' no seri un nengre oso banyi fu go sidon tapu wetiman sturu. Mi hoop tak' a tron wan les gi unu. Mi hoop tak' un teki en leki wan huiswerk. Tak' den man fu VHP, ya, ini no wan fu den distrikten ini a binnenland, VHP no mus de welkom moro. Tak' den o kon meki propaganda dape tak' den o seti binnenland, den o du disi, den o du dati. Noiti moro un no mus gi VHP a ruimte dati fu doro ini a achterland fu Sranan fu kon meki propaganda. Omdat un sabi kba tak' a kon san den man e kon ini a binnenland, na kon den man e kon fu fufuru ala gron dape. Daarom meki den man e feti nanga wan grondconversie. Ma mi hoop, ya, tak' unu fu ABOP un leri wan les. Ala den sma san ben abi den bigi mofo e kosi man van de straat tak' a nenge dyalusu, a e dyalusu. Mi hoop tak' un ai opo. Ya, puku sani ben, of na puku sani, of na spuku sani, of na yorka sani san a ben bari, a moro betre den kuli pina unu. Ma den o go gi un roti fu un nyan. Omeni wan kilo blon? Ya, omeni wan kilo blon nownow? Omeni den sma binnenland e bai wan kilo blon? Te un e taki sani, un mus denki fosi un e taki. Un no mus taki dondon sani. Omdat un e feni wan pikin moni na wan politiek basi. Man van de straat no e wroko gi no wan politiek leider. Man van de straat no e teki moni na no wan politiek man. Man van de straat e wroko gi a Sranan volk. Na pisi dati mi ben sori unu. Ala sma sabi tak' man van de straat na wan NDP'er, man van de straat na wan diehard Boutis. Ma man van de straat no e kom op gi wan politiek partij. Man van de straat e kom op gi a totale Surinaamse gemeenschap. Dus mi hoop tak' un leri un les uit en. Unu fu ABOP. Mi hoop tak' un leri un les uit en. Tak' moni a no ala sani. Omdat den man ben taki en kba. Hariëtte Ramdin ben taki en kba. De mensen van het binnenland zijn de goedkoopste mensen om om te kopen met geld. Omdat den sma sabi kba. Overgrotendeel sma fu a binnenland, un haira fu moni, un gridi fu sensi. Èn na daarom, ya, dan omeni sma kan wraki na mi tapu. Èn na daarom meki yu si Brunswijk srefi e tan hori un don. A man e tan hori wan keti leki srafu. Ya. Omeni bedrijf a man opo kba. Na wan sani san altijd mi leg un uit. Un Mbappé, den voetballer ini Afrika, den man no abi goud concessie. Den man abi diamant concessie. Ma nanga pikinso moni san den man e verdien. Luku omeni ontwikkeling den man e tyari kon ini den man kondre. Dan efu yu e kari yusrefi kownu fu blakasma, na niet eens wan schoenmakerbedrijf yu abi. Niet eens wan houtzagerij yu no man poti gi den sma Mungo. Niet eens wan behoorlijk sportaccommodatiecentrum yu no man poti gi den sma na Mungo. Laat staan fu renoveer den skoro dape. Ya, ma te sma e taki over den sani disi, dan yu abi wantu don, ya, wantu ongeschoolde krachten san de binnen ABOP san no abi no wan verstan fu ontwikkeling, dan den sma dati e wani kon wasi den tyobo mofo na yu tapu. Omdat den srefi no abi no wan verstan san na ontwikkeling. Prati wagi, prati sensi, dati a no ontwikkeling. Creëer werkgelegenheid gi den sma ini a binnenland. Dati na ontwikkeling. Ya. Dati na ontwikkeling.